रहमत दा दरिया इलाही हर दम वगदा तेरा जे एक कतरा बख्शे में कम बन जावे। It's raining season here. Allah Azza wa Jal has mentioned in Holy Quran in Surah Qaf, A'udhu billahi minash shaytanir rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ. Translation from Kanzul Iman. And we sent down the auspicious water from the sky, therefore producing gardens with it, and the grain that is harvested. Alhamdulillah Azza wa Jal. In the Madani environment of Dawat Islami, Amir Ahl Sunnat Damat Barakatumul Aliyah has taught us to read a specific Durud-e-Pak while it's raining. Let's read the Durud-e-Pak. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana ala ali sayyidina wa maulana Muhammadin bi'adadi qataratil amtar. सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह।